Араҥас көбүөрүн тэлгэтэн көмүс күһүммүт элээрин тиийэн кэллэ. Ону кытта Эстрада государственнай театра биэһэн иккис театральнай сезонун арыйар. Бүгүн Сүрэх тэбэрин тухары музыкальнай спектаклы көрөөччүлэрбит дуоһуйа көрүөхтэрэ. Көрөргүт курдук биһиги көрөөччүлэрбит кэллэр кэлэн иһэллэр спектакльбыт буолара чугаһаата. Хас биирдии кэлбит киһини барытын температуратын бэрэбиэркэлиибит. 37-тэн кыра буоллаҕына уонна санитайзерга бараннар илиилэрин обработкалыыллар. Артыыстарбытын наһаа аҕынныбыт, көрүөхпүтүн наһаа баҕардыбыт. Кинилэрбитин олох, кинилэри олох биһи олох бэйэбит чуҥкуйабыт диэбит курдук маамам кытары. Көрөгү курдук бу биһиги көрөөччүлэрбит саалаҕа киирэллэригэр манна контролер көрсөр. Оны тэҥэ бу бэйэлэрин илиилэрин обработкалыахтарын сөп. Уонна саалабытыгар киирэммит биһиги көрөөччүлэрбит үөрэ-көтө астына дуоһуйа музыкальный спектакль алыбыгар ыллараллар. Хас да спектакль көрбүтүм сө, өлүһүн ону хитере кэллим. Хайан да барытын көрөппүн наада. Сөп ол курдук өссө биир этажка, ложаларга тахсарга бу биһиги контролербут турар. Эһигини көрсүөҕэ. Уонна дьэ атаарар салгыы биһиги артыыстарбыт тугу бэлэмнэнэ, долгуйа олороллорун гримеркаларыгар киирэн көрүөххэ. Бэлэммин. Бэлэмин долгуйаҕын? Долгуйа. Долгуйа. Дьэ, кытат. Көрөөччү күүтэр. Алгы бардык. Бастакы ролум буолар улахан сүгүн рол буолар была ди. Аха. Оннотон Сыанаҕа Барыта үчүгэй буолуо ахтан, бары даҕанныбыт, кэтэстибит ахай, хата бу билигин ограничениебыт ааһан уже бүгүн открытие сезона, ура! Сөп дьэ, бу бэрэмнэнэ тураллар, көрүҥ барыта туттатынан баһалла сылдьар бу киһи көстүүмүтүн таҥаан тигээччи Саргылана Куличкина. Оттон турукка киирэн. Турукка киирэн. Билигин чаас аҥарынан бу уустук кэмнэри туораан салаҥарын курдук олоруу кэнтэн дьэ хаамай күндү дьоммутун, күндү көрсөөччүлэрбитин, күндү көрөөччүлэрбитин көрсөөрү долгуйа сылдьабыт. Мин оруолум Саша Брагин диэн, үөрэнээччи, комсорг. Оруолгар төһө киирдин? Бэлэмҥин. Бэлэмин диэн хааман буллаҕа. Онтон дьиҥинэ айымньыны аахтахха уже киһи ааҕа олорорун да киирэр, ол иһин улахан угаһуох. Иван Иванович диэн оскуола завуһа, онон былыргы үөрэхтээх туох киһи буолла, интеллигенция буолла. Былыргы интеллигенция, завуч, эмиэ үрдээх эппиэтинэстээх, бэйэтэ туспа көрүүлээх, остуруогай, дьиҥинэн бу тугунан көрдөххө дьиҥнээх семьянин, бэйэтэ олоҕун туһугар охсуһар, бэйэтин олоҕун, ойоҕун, оҕолорун семьята харыстыыһатыр буоллаҕа дии. Лира диэммин, онус класс үөрэнээччитэбин. Надежда Алексеевна уонна Иван Иванович кыыстара буолабын. Нина Габышева диэммин. Мин булаана Сергей Петровичы таптыыбын. Биһиги дьэ спектакль, концерт биир сүрүн дьонноругар билигин өҥөйө сылдьыахпыт ол курдук көстүбэт фронт, ол эрэн улахан үлэни кинилэр оҥороллор. Уот-күөс уонна тыас-уус таҥааччыларга. Дьара, хайа спектакльбыт төһө бэлэмий? Бэлэм, бэлэм. Үчүгэй барыта. Барыта үчүгэй. Биһиги театрбыт биир эмиэ сүрүн хоһугар киириэххэйин. Көрүн бу биһиги спектакльларбыт, биһиги сценаҕа кэтэр таҥастарбыт, костюмнэрбит бу тураллар. Маны барытын дьаһайар Саргылана Куличкина биһиги костюмербыт. Бу сыахха дьэ таҥыллан, тигиллэн, айыллан тахсаллар биһиги образтарбыт диэдэхпинэ алҕаһаабаппын. Биһиги хормейстербыт туох баар ырыаларбытын куолас туруоруттан аҕалаан ырыа талааһына, ырыалары бары ыллыылларын оҥорооһуна Наталья Викторовна. Наталья Викторовна. Настроение такое взволнованное. Наконец-то мы открылись, наконец-то мы работаем. И наконец-то у нас еще будут спектакли, и те, что мы поставили, и еще новые обязательно. У нас есть кому их исполнять, есть кому играть. Ну, то есть мы готовы к работе. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Варя Аманатова ким обраһыгар киирэн тураҕын? Бүгүн мин э, саҥа учутал Саргылана Тарасовна уонна пионер вожатый. Оруолгун төһө сөбүлүөтүҥ? Дьэ, саамай сөбүлүүр оруолум. Онон долгуйан турабын бүгүҥҥү күҥҥэ барыбытыгар Сегодня спектакль «Сүрэх тэбэрин тухары» был еще поставлен в 2017 году в декабре месяце. Премьера состоялась в Саха-театре. Вот. И этот спектакль впервые адаптирован на нашей камерной сцене. И вы сегодня этот, адаптацией этого спектакля является режиссер, наш главный режиссер Галина Нотара. Огромное спасибо нашим дорогим зрителям. Мы как-то так соскучились. И спектакль вот на нашей сцене очень хорошо адаптировался. И я за это вообще безумно рада. Спасибо огромное всем, всем артистам, а, нашему главному режиссеру спасибо, хормейстеру спасибо. Ну, в общем, всем-всем. И тебе спасибо, и тебе спасибо. В общем, еще раз поздравляю с открытием. Спасибо. В общем, ура, я вас люблю. Спасибо огромное. Өтөрө күндү доҕотторо, ити курдук биһиги спектакльбитин көрдөрдүбүт. Сезоммутун арыйдыбыт. Онон дьэ артистар бу тураллар.